Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Onlarca milliard rublelik kontraktlar, Peterburg halqara iqtisadiy forumınıñ da bir iş künü böyle neticeler berdi. Bugün Saqta çoq kvartiralı kompleks qurucılığı aqqında añlaşma imzaladılar. Qırım eyyetiniñ vekilleri Sergey Aksönovnıñ reberliginde Komi Cumhuriyetinen işbirlik aqqında vesiqalarnı imzaları ile pekittiler. Bundan da ğayrı, forumda Rusiye Federatsiyasınıñ subyektlerinde investitsion iklim reytingi taqdim etilecek, Qırım bu cedvelde nasıl yerde yerleşkeni aqqında ve daa nasıl añlaşmalar tizilgeni aqqında Güzel Mambetova tarif ete. Memleketniñ körünişini deñiştirecek leyhalar PM forumınıñ üçünci künü toyğun oldı. Qırım Saqta çoq kvartiralı kompleks qurucılığı aqqında añlaşma imzaladı. Kapital yatırımlarnıñ kölemi beş milliard rublege yaqın. Mesken komplekste mektep, bala bağçası, eki poliklinika ve ambulatoriya peyda olacaq. Eñ esası, investornıñ içtimaiy yükü olacaq. O, ileride qurulacaq kvartiralarnıñ beş faizini munitsipalitetniñ mülkiyetine keçirecek. Leyha amelge keçirilgen doquz yıl devamında biz 600 million rublelik bergiler tölenecegini bekleymiz. Bu bizim bücetimiz içün yahşı paradır. Coğrafiya aman-aman bütün memleket ve ondan ziyade, Sergey Aksönov ve Rusiyede Afganistan İslam Cumhuriyetiniñ elçisi körüşüv keçirdiler. Qırım yolbaşçısı Afganistan reberligini yarımadanı ziyaret etmege davet etti. Qırım eyyetiniñ vekilleri Tambov vilâyetinen ticariy-iqtisadiy, ilmiy-tehnik ve medeniy inkişaf aqqında vesiqalarnı imzaladılar. Sizni davet etemiz ve biz iş nizamında medeniyet saasında qarşılıqlı munasebetlerni muzakere etermiz. Büyük iqtisadiy forum çerçevesinde Rusiye Federatsiyasınıñ subyektlerinde investitsion iklim reytingi taqdim etilecek. Qırım Cumhuriyeti on bir satırda yerleşti, yarımada keçken senege baqqanda birden 32 satırğa köterildi. Bu episi qırımlılarnıñ ve Qırım biznes toplulığınıñ yararlığıdır. Epiñiz sağ oluñız, zenaatdaşlar, Qırım sakinleri, añlağanıñız ve sabır etkeñiz içün. Biz pek çoq ağır basamaqlarnı keçtik, amma bir fikirde olğanımız içün bu qararlarnı qısqa vaqıtta qabul etip oldıq. Elbet, bu bizim prezidentimizniñ Qırım suallerine diqqatı, akimiyetniñ qoltutuvı, federal seviyede akimiyet organlarınıñ destegidir. Plenar sessiya ve Vladimir Putinniñ çıqışı Peterburg halqara iqtisadiy forumnıñ esas vaqiasıdır. Rusiyede imtiyazlı ipoteka programması daa bir yılğa devam ettirildi. Mütehassıslarnıñ fikirine köre, buhranğa qarşı çarelerni birden üzmek mümkün degil. Evelki kibi ayrı diqqat kiçik ve orta bizneske ayırıla. Mı budem podderjivat. Biz kiçik ve orta bizneske qol tutacamız, şu cümleden bizim büyük şirketlerimiz ve devlet iştiragi ile. Olar ögüne vazife qoyamız, mallarnı kiçik ve orta biznesten satın almaq. Bizim maqsadımız şunda ki, memlekette tamam bazar munasebetlerini inkişaf ettirmek içün şahsiy bizneske qol tutmaq ve şahsiy investorlarnı celp etmektir. İqtisadiy forum süratını eksiltmey, iş körüşüvleri, añlaşmalar imzalanuvı, Qırım akimiyeti Belgorod vilâyetine Kezlevdeki bala şifahanesini keçirdiler. Cumhuriyet yolbaşçısı, böyle ameliyat yarımada içün pek faydalı, dep bildirdi. Qırım eyyetiniñ vekilleri Komi Cumhuriyetinen ilmiy-tehnik ve medeniy inkişaf boyunca işbirlik aqqında vesiqalarnı imzaladılar. Leyhalarnıñ amelge keçirilüvi Qırımda yañı iş yerlerini yaratmaqtan ğayrı, turistlerniñ aqımını arttıracaq. Forumnıñ işi devam ete, yarın soñki beşinci kün keçecek. Güzel Mambetova, Millet içün. Kapsula ve quyumcılıq ustalığınen Yaltanıñ birinci sanlı şeer hastahanesinde Livadiya qasabasında ekimler yañı usullarnen birden eki hirurgik ameliyat keçirdiler. Bu işni onlayn şekilde tıbbiyciler Zdravoohraneniye Krım 2021 adlı Bütünrusiye tıbbiy kongressiniñ iştirakçileri közettiler. Cumhuriyetniñ cenübiy paytahtında memleketniñ eñ yahşı mütehassısları toplandı. Bizim televizion taqımımız da ameliyatnı közetti. Yaltada Livadiya qasabasınıñ birinci sanlı şeer hastahanesinde dünyaca belli hirurg ekimleri parallel şekilde eki palatada ameliyatlar keçireler. Hastalardan biri esli-başlı qadın, ekincisinde er kişi. Ekisiniñ de büyreklerinde şişikler, tibiyciler quyumcılar kibi çalışalar. Endoskopik aletler ve distantsion idare etilüvi ameliyat ketişatını bayağı tezleştire. Böyle hirurgik usulnen yapılğan ameliyattan soñ hasta bir-eki künde ayaqqa tura. Hirurgiya endi yarın ya da bugün qadınğa ayaqqa turmağa imkân berer. Eki künden soñ o belki evde olur. Yani bu reabilitatsiya, yapılğan işniñ keyfiyeti. Bütün ceryanı onlayn rejimde Yalta zdravoohraneniya Krım 2021 adlı Bütünrusiye tibbiy kongressiniñ iştirakçileri közettiler. Qırım otelleriniñ birinde memleketniñ eñ yahşı ekimleri toplandılar. Olar professional tecribelerinen paylaşalar, ilim ve tibbiy sanayı saalarındaki irişmelerini numayış ettiler, onkologiya, ginekologiya, urologiya, bala hirurgiyası ve diger yönüşlerdeki meselelerni muzakere ettiler. Maqsadlar pek sade. Birinciden, bu, ameliyatlar çoqsu hastalarğa yapılmasına yol açmaq ve birinci nevbette Qırım içün, ve bundan ğayrı, yaşlarnı hirurgiyanıñ liderlerinen tanış etmektir. Mahsus sergide Rusiyeniñ çeşit regionlarından kelgen tibbiy teşkilâtlarnıñ vekilleri öz unikal mahsulatını tevsiye eteler. Biz içün bu, elbet, özümiz aqqında tarif etmek, biz istisal etken mahsulatnı köstermek fırsatıdır. Belki qarşı cevap olur, daa ne qoşmaq mümkünligini añlarmız. Biz avanı temizlev ile oğraşamız. Bütün Rusiye kongressinde yedi yüzden ziyade mütehassıs toplandı. Forum adetince Rusiyeniñ Federal ilmiy klinik merkezi ve müessiseniñ Qırım filialı qol tutuvı ile keçirile. Elmaz Ablâkimova, Lilâ İslâmova ve Akim Bekirov, Millet içün, Yalta. Nikolayevka qasabasında acele tibbiy yardım daimiy yerleşken noqtanıñ kapital tamiratı yekünlene. İşçiler endi divarlarnı sılap bitirdiler, binanıñ beti qoşma qatnen qapladılar, kommunikatsiyalar çekildi. Şimdi olar boya işlerinen meşğuller, yañartılğan acele yardım noqtası ne vaqıt açılacağı aqqında bizim levhamız. Nikolayevka qasabasında acele tibbiy yardımnıñ eski binasında taban eşilgen, divar ve tavanda teşikler. Kemeride raatlıq künleri toplanıp, hadimler bu teşiklerni yamay ediler. Keçken seneniñ oktâbr ayında mında kapital tamirat başlandı. Mı oçün radı. Biz pek quvanamız, çünki bizde yırtıq linoleum ve ağaç pencerelerden ğayrı bir şey yoq edi, kanalizatsiyadan ise yaramay qoqular kele edi. Şimdi er şey yañı. İşler Devlet sağlıq saqlav müessiseleriniñ modernizatsiyası adlı maqsatlı programma boyunca alıp barıla. Bu maqsatlarğa aman-aman beş million ruble ayırıldı. Nam zamenili. Bizge odalardaki tabannı deñiştirdiler, damnı tamir ettiler, kanalizatsiya meselesi çezildi, kosmetik tamirat keçirildi. İşlerniñ kölemi büyük. Birinci baqıştan büyük olmağan binada çalışmaq içün er şey olacaq, ambulatoriya, raatlıq odası, aşhane, sanuzel, er şey talaplarğa ve normalarğa uyğun. Qurucılıq işler keçirilüvinden ğayrı, parkovka meselesi çezilecek, azbarda acele yardım maşinalarını qaldırmaq içün yer ve asma olacaq. Azbarda da abadanlaştırıluv alıp barıla, beton işleri kete, qaldırım taşları yerleştirile, binanıñ tizilişi ile ağırlıqlar oldı, ağaç balkalar ve ilâhre, amma er şey qaviyleştirildi. Tış hızmetçi, işlerni endi iyünniñ on beş kününe yekünlenmege söz bere. Safiye Şukurova, Güzel Mambetova ve Said Velilâyev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Muzıkağa sevgi, rus, fransız ve tuvğan qırımtatar tillerinde yırlar. Özüni hatırlağandan berli er vaqıt ve er yerde yırlay. Vatandaşlarımız aqqında bizim daimiy rubrikamızda Saq rayonınıñ Avel köyünde yaşağan on eki yaşlı Riana İbulisova aqqında ikâye etemiz. Balalıqtan sevgeniz qalbimden. Saq rayonında yaşağan Riana Ebulisova içün muzıka aleminiñ qapuları o üç yaşında olğan vaqıt açıldı. Doquz yıldan soñ yaş qırımlı yırcı ana tilimizde, fransız ve rus tillerinde yırlay. Меня вдохновляет поддержка. Maña menim qorantamnıñ, tuvğanlarımnıñ qoltutuvı ilham bere, em de menim tırışuvlarımnıñ neticeleri. Bundan ğayrı, menim yırlarımı radioda sımarış etkenini eşitip pek quvanam. Riana Ebulisova vokal ile professional seviyede oğraşa. Şimdi muzıkal mektepte oquy. Qırımtatar yırları ise ana tilimizni ögrenmege yardım ete. Yanımda ep sevgen anam ve babam. Biz onı zorlağan vaqtımız iç te olmadı, er şey muzıkal multfilmlerden başlandı. Episi balalar kibi olarnı baqıp, o, yırlap başladı. Em de bir kereden ekinci kere baqmaq kerek degil edi. Riana endi bu yırlarnı basa-bas icra ete. Yaqında Tuvğan yurtum yırına birinci klip çıqtı. Vatan toprağın aziz, Qırım avası temiz. Yırnı tap küzde yazıp aldılar. Klip devamında tuvğan diyarımıznıñ tekrarlanmaz dülberligi kösterile. Çekimler baarde Gurzuf qasabasında keçti. Konkurslarda iştirak etüv, çeşit tedbirlerde çıqışlar, muzıkal ve umumtasil mekteplerinde oquv, kontsertler, yaş artistniñ iş künü devamında boş daqqa bile qalmay. Yıl-yıldan diplom ve mukâfatlarnıñ sayısı arta. O, tek cumhuriy yarışlarda degil de, halqara tedbirlerde iştirak ete. Muzıkağa sevgi nesilden nesilge keçe. Onıñ dayısı bestekâr, o ciyenini ögrete, vokal sanaatınıñ sırlarını aça. Qorantası Rianağa er bir işte qol tuta ve kelecegi parlaq olacağına işana. Есть в ней талант, который. Onıñ istidatı bar, onı, elbet, inkişaf ettirmek kerek. Bar küçümiznen qol tutamız, elimizden kelgeni qadar. Torunımız biz içün büyük quvanç ve ğururdır. Mukâfatlar, ileri adımlamaq ve yañı irişmelerge yetmek içün siltemdir. Seyças mı rabotayem. Şimdi biz menim yañı yırım üzerinde çalışamız, yır duet şeklinde icra etilecek. Haytarma ansambliniñ solisti Şamrat Bekirov ile premyera klip ile beraberlikte olacaq. Merametli ve qanı sıcaq, istidatlı ve emek sever, bülbül sesli qızçıq yüregine yaqın mevzular, qoranta, tabiat ve tuvğan yer aqqında yırlay ve işana, ögde onı büyük sana bekley. Riana ileride de halqımıznı, urf-adetlerimizni ve tuvğan tilimizni tanıtmağa maqsat qoya. Elvina Batalova, Sabina Diniyeva, Asan İbragimov, Millet içün, Saq rayonı. Aluşta yanında qurucılıq Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov şahsen kirişken soñ toqtatıldı. Yerli sakinler aytqanlarına köre, qurucılıq Qızıl kitapqa kirsetilgen ösümliklerni yoq etti ve mesken kooperativlerge yekâne yolnı qapata bile edi. Endi bu meseleni prokuratura idaresinde talil eteler, Elmaz Sablakimova devam ete. Bu qurucılıq işlerniñ neticesi, teşik borular, yani bizde suv yoq. Yañı suv borusı sebebinden eki yerli kooperativdeki evlerge suv azca yetip kele. Aluştağa yaqın yerde qurucılıqnıñ demir qorası artında yeşil ösümlikler qaldı, olarnıñ artında em de Qızıl kitapqa kirsetilgen fıstıq terekleri bar. Eski ve yaş emen terekleri öse edi, bir asırlıq çam terekleri de. Er şey bu yerde öse edi, olarnı buldozerler ile yıqtılar. Yoq etilgen terekler yerinde bir qaç qurucılıq ösip çıqtı. Endi demir karkas bar. Bu topraqnı tap Ukrainada devirinde, 2010-ncı sene, yerli memuriyet şahsiy kişige mesken evler qurulması içün berdi. Amma faal işler keçken küzde başlandı, büyük qurucılıq kooperativge yolnı qapattı. Mesken evler quruldı, olarğa acele yardım maşinaları, kerek olğanda yanğıncılar, polisler yetip kelmek kerek. Biz öz evlerimizge yetip kelâmaymız, kanalizatsiyamız yoq, aseanizator maşinalarınen qullanamız. Üç yüzden ziyade mülkiyet saibi, töpede yaşağanlar tar soqaqlardan evlerine yetip olamaylar. Daa bir yol, deñiz saili boyu çaqıl söpülgen yolaqtır. Adamlar topraq böyle işlerge dayanıp olmaz ve eşilir, dep qorqalar, Voda Krıma müessiseniñ mütehassısları añlattılar, Aluşta filialı ile tehnik şartlar tizildi. 220 metr, 325 diametrlik boru bozuldı. Leyhada keçici armatura yerleştirilüvi ve quyu qazıluvı imzalanğan edi, diametri 100 millimetr. Suv, yollar, yoq etilgen yeşil ösümlikler, üç mesele bir yolnen çezile. Vaziyet munitsipalitet seviyesinden tış çıqtı ve Sergey Aksönovğa yetip bardı. Endi neticeler de körünip başlay, qurucılıq toqtatıldı, er şeyni prokuratura teşkere. Nezaret tedbirler ketişatında damartalar ayırıluvınıñ qanuniyligini teşkeremiz. Bu Lazurnıy kooperativi, Demirci köyü, Aluşta bölgesidir. Olarnı nasıl etip şahsiy mülkiyetke keçirilegenlerini. Memuriyetniñ yolbaşçısı aytqanına köre, olar bu yerge çoq sefer yetip kelgen ediler. Munitsipal nezareti eki kere tenbiyev yazdı. İyünniñ yedisinece şeer prokuraturası mülkiyetlik aqqı lâğu etilgeni ve topraq munitsipalitetke qaytarıluvı aqqında mahmege qarşı. endi dava yollacaq. Qurucılıqnıñ areketleri qanuniy olğanı ya da olmağanı Rusiye Federatsiyasınıñ uquqiy meydanında baqacaqlar, Elmaz Ablâkimova ve Ramazan Alivapov, Davut Çahalov, Millet içün Aluşta. Qırım yazınıñ parlaq renkleri, Nikita nebatat bağçasında gül ve susam çiçekleriniñ paradı. İyün ayınıñ başından bu çiçekler bağçanıñ klumbalarını yaraştıra. Tüslerniñ çeşitligi, qoyu mor renkli, mavı, qave renkli, beyaz, gülgülü, sarı. Çiçekler paradını bizim televizion taqımımız da kördi. Saqallı, alçaq boylu, soğanlı, Sibirden, Japoniyadan ketirilgen, bataqta ösken Nikita nebatat bağçasınıñ toplamında susam gülleriniñ çeşitleri çoq. Natalya Kaçura yaznıñ birinci künleri er vaqıt bu bağçağa kele. Bu sene atta yağmur keder etmedi. Çeşitler pek çoq, olarnıñ renkleri o qadar farqlı ki, böyle şeylerni tabiat nasıl yarattı dep taaciplenesiñ. Ve kerçek aytsam, men bağçada kezingen vaqıt, böyle dülberlik içün Alla Taalâğa şükürler olsun dep tüşündim. Müelliflik usulları, mütehassıslarnıñ bilgileri ve kündelik baquv ziyaretçilerge çiçeklerniñ eksklüziv dülberliginden zevq almağa imkân bere. Bu yerde Gülgülü ve mavı, sarı ve atta yeşil yapraqlı susamlarnı körmek mümkün. Atta qara ve ateş tüsleri rastkele. Susam yani iris sözüni yunan tilinden tercime etkende kök quşağı demektir. Bu çiçekniñ qırmızı ve al tüsleri olmay, olarnı elde etmek içün ağır selektsion ceryan kerek oldı. Muzıkal kontsertte olğanı kibi bir ekspozitsiyasınıñ yerine digeri kele. Böyle etip, bağçanıñ meydanlarında musafirlerge çiçeklerniñ çeşit sortlarını taqdim eteler. Kollektsiyada 300 sorttan ziyade çiçekler bar, bu sene sergide 150-ge yaqın taqdim etildi. Karlik orta boylu çiçekler güllemesi endi bitti, şimdi keç açqan Uzun boylu susumlarnı körmek mümkün. Bu ösümlikni baqmaq ağır degil, tek bir şey çeşit sortlarğa ayrı-ayrı yanaşmaq kerek ola. Susam güllerge yaqın yerde endi çiçeklerniñ qıraliçesi güllerniñ paradı başlandı. Bu sene olarnıñ 856 çeşiti taqdim etildi. Er kes güldeste satın ala, tamam çay gibrid güllerni. Nikita nebatat bağçasında bağça güllerniñ selektsiyası endi 196 sene alıp barıla. Bu vaqıt devamında Rusiyeniñ eñ qadimiy ilmiy müessiseleriniñ birinde çalışqan alimler yüzden ziyade yañı çeşit yarattılar. Olarnıñ kemerleri dünyaca belli oldı. Pöstraya fantaziya adlı gül Almaniyada Keçken halqara konkursta yüksek mukâfatlarğa nail oldı. Siz körgen şey, bu selektsion ceryanıdır, o tahminen 60 yıl alıp barıla. Bağçanıñ er bir yerinde acayip qoqular is etile. Eger tüslerni ekrandan köstere bilsek, qoqunı yetkizip olamamız. Şunıñ içün mında istegen vaqıt kele bilesiz, güller valsı daa yaqında başlandı. Kelecek sene susam gülleriniñ kollektsiyası kenişletmek niyeti bar. Safiye Şukurova, Lilâ İslâmova, Akim Bekirov, Millet içün, Yalta. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri aqşam saat yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeleri ile programmamıznı qaçırmañız. Onlarca añlaşma, milliardlarca yatırımlar. Хорошие практики у многих есть. Biz qullana bilgen eñ yahşı ameliyatlarnı belgilediler. Qırım stendine de diqqat ayırıldı. Cumhuriyetimizniñ eyyeti PMF 2021 forumında iştirak etti. Qırımda evelden rey berüvniñ neticeleri çıqarıldı. Menim fikrime köre, Qırım saylavcılarınıñ aman-aman beş fayızı elektron şekilinde rey berdiler. Qırım tasili, vatanperverlik terbiyesi ve Devlet dumasına saylavlar aqqında Qırım parlamentiniñ vitse-spikeri Vladimir Bobkovnıñ telekanalımızğa bergen eksklüziv intervyüsı. Qaşqaval ve dondurma endi markirovka ile. Biz çalışıp başlay ve dondurma istisal ete bilemiz, amma biz onı satıp olamamız. Süt mahsulatına ne içün markirovka kerek? Deñişmeler fiyatlarğa nasıl tesir eter? Eski sportiv komplekske yañı ömür, Yaltada Avangard adlı stadionnıñ rekonstruktsiyası müddetten evel alıp barıla. Bu stadion UEFA talaplarına uyğun olmaq kerek, mında eñ yüksek seviyedeki maçlar keçirilecek. Olacaq çempionlar içün mıqyaslı leyhalar. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.